Merhaba, bugün öksürük için bir kür hazırlıyorum. Bunun için bir parça taze zencefil, kabuğu soyulmuş 1/4 limon, bir küçük çay kaşığının yarısı kadar karabiber ve sıcak su. Kaynar değil ama sıcak bir su. Şimdi bunu rondodan güzelce çekeceğim. Rondodan geçirdim. Şimdi bunu süzeceğim güzelce. Hazırladığım karışımı güzelce süzdüm. Böyle bir içeceğimiz oldu. Şimdi bu içeceğin içerisine böyle yarım tatlı kaşığı kadar bal ekleyeceğim. Öksürük için hazırlamış olduğumuz kür hazır. Yapanlara afiyet şifa olsun.